Ya guys, kita lagi mancing di sini di rumah Gani, di rumah Gaya Agat sini. Ya, bagaimana Pak? Ada hasilkah? Ya, ya lumayan. Sudah ada berapa ekor ini? Ini baru mancing sekitar 2 jam ini. Kita sudah dapat, alhamdulillah, daripada tidak ada sama sekali. Lebih baik kita mancing-mancing. Ini sudah ada hasil ini. Coba lihat. Mendekat sini supaya saya tunjukkan ikannya. Ikannya saya pakai Coba lihat Pak. pancing begini. Ini ikannya tidak terlalu besar sih, tapi ya pertama kasih lihat saya. Ini yang pertama ini ikan kerapu. Ikan kerapu ini satu. Ikan kerapu besar. Terus yang kedua saya dapat mujair ini. Mujair laut. Muara punya. Terus yang ketiga saya dapat ikan bandeng laut. Lumayan. Bandeng laut ini. Jadi 3 ekor ini sudah dapat dari jam 9 sampai jam 11. Lumayan. Ah, ini luar biasa ya. Ini dia punya mulut besar, jadi pakai umpan yang besar mulut. Terus ini mulut ini tadi saya pakai umpan kecil, jadi dia dapat kecil. Kalau ini saya pakai udang juga cukup besar, tapi oh ini kayaknya masih ada udangnya, ini tinggal nih. Dia nyangkut. Dia nyangkut, tapi kasihan dia sudah mati nih ikannya. Dan saya menggunakan jorang dari Daiwa Saltis. Ini bisa dilihat, ini jorangnya Daiwa Saltis ya. Terus reelnya dari Ardentil XB Backwater Series. Oh, itu. Oke, saya rasa begitu saja Oh, terima kasih Pak atas informasinya. informasinya. Ya, sama-sama.